But you're not, cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back your. There's a time that I remember when I did not know no pain, when I believed in forever and everything would stay the same. Now my heart feel like December when somebody say your name. Cause I can't reach out to call you, but I know I will one day. Hey. Everybody hurts sometimes, everybody hurts someday. Hey, hey. But everything gon' be alright. Gonna raise a glass and say, hey. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back your. Memories bring back your. There's a time that I remember when I never felt so lost, and I felt all of the hatred was too powerful to stop. Oh, yeah. And it's lighting up the dark. I'll carry these torches for you, and you know I'll never drop. Yeah. Everybody hurts sometimes, everybody hurts someday. But everything gon' be alright. And say, hey, here's to the ones that we got. Oh, cheers to the wish you were here, but you're not. Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back your.
Tes. Ya, le pai o le tai au ya. Tumai tono le o abanoa lava ia. E tono le falta malo. Ia o tō matua ia la o whai ngā ruenga. O abanoa lava ia. Tono nei tumai ei ma. Tātou mon mawina le aso le uso nei ia o te mafo. Ya, o te talitonu le te avano le nei pa ia mawalunga fo ia le nei aso ia o te momoa lava na o whatulou lo tātou tāpa au sisiriese ia le ua maua le tātou lia mai ei le nei aso i whanunga le lei wa sa tātou tō wha ia tātou manatu pe tātou te au lia mai le nei tai au o le te fatu lou la le ia mawalunga i le au whainga ruenga tu ato le sunga whai au ia sunga whawhengainga mani whaitua tau langa soi fua lo tātou ainga ia mese lau whainga ruenga pa ia fo i o tātou ainga fio fo i le inga le fionga le lofia moa ia le oa ia isu li o tātou ainga foi le mapu ia tei le moinea ia mesele si o tātou Pau'ulu tupu lo fio ai foi le mapu tasi o tei manualo so le matua mano whanau ano alo i fale i whitalanga i Pau'ulu fale wha ia man pa ia le lau ni sai rua pa ia foi o le fale ula tā waitu lo fio ai le na mua iau fio ai fale whaama ma pū mausori ia e pupui malu i whetalenga sa matua ma to o le fale ula tā waitu ia ma le pa ia le whalasa ma le au manga me se le ia le whitiuta pa talo whatu foi ma whawheiloa i atu o mai masani o e fo i tā mali mawina le olanga fo i o le uso nei ia talitonu ia o le amataina le tātou o kalama le nei tai au ia o le atu le sunga le whaiwhiau ia wā se talo amata tātou te amata mea i le nei tai au ia ona taumwhai e fo i leo se malu le tai au ia ona wat fo i leo se po kalama ia waia ia nei aso man fa moi ia ole atu le sunga whaiwhiau ia wa se talo amata ia ona amata lia eo tātou po kalama ai sumai ole a te le la no tonu nei e ma ia au whinga ruenga ia me se fo i tupu mai tātou muli mawina le aso le ole poso nei ia po le tama ia pele taringa lo tu fala ngai mo le avanoa ia ele amatale tanto tano su mai tala mai au su mai fale ia o lo mo le avanoa ka tu te ma futai ma ka tu mo ma wina le nei asu fifia ia o le su mai Keneti su mai ma tātou fia whātasi ia i le whamoe rauso. O le tātou puno kalama, pe ona tu mai e le tō whai alangai. A mai ara tataru, ia ona tātare o le pese, tatala le waa o le sunga ia Keneti. Ai ngā solo mai a tātou mori mau.
o le taimina le watu mai ele to whai ala ngai e whai ele tātou sauninga. O le tūra o le afa o te furu. Ia afa lo se furu. Ia o le taimina ma ua le to eisi simori mau. O le tāno atu ai ma le nganga mau lalo. Ia o mai tātou te whiwhia ma su mai e mori mau. Ia se au ngā hoi o le nei uso o le tamā. Ia Keneti. Ia i le lua mafutanga. Le tama e ua o mawai o le aso po le ne o na mea no whane ia o tau sia lele na o e lele ai lele ia so ua mai na o e lele ai lele ia so ua mai tātou tano le tua whawawāue Iesu ke wiso lo mātou walii ma le whaona mātou whawhetaia lo wanga le lei ina ua tau nuu maria mai la mātou vainga malanga i le ala o wae tau mate i le ete ao lea ua e anga le lei ma mori o mai lo lātou soifua o mātou mola mātou tau nuu mai whanua lo mātou ta mā whawhetai lau leo leonga ma lau puituinga ia i mātou mātou iai le nei kūrā o le tae ao o e si le fia lo mātou watua no mātou whamoimoe o le nei aso mātou vale alofa ia mā mātou mori mau i soifua ma leona o lau auna a o iai le nei o lau lea foi sona sao mo i mātou lo mātou watua o mātou māfuta ai le nei o langa mātou mua i ole i lau fio lo mātou watua e te fio mai mafutaina i mātou mori mau o lea mātou fetu whani mo mātou mori mauina i le nei aso i whai lea maoso e ta pena ai lo mātou wola a o mātou mori mauina maola i le nei o langa le ringia lo mātou watua mātou talo a wali kia la o fio fua ngauma a mata e oelo mātou watua whai o la o fio ma walunga le vi inga oelo mātou tama o mātou tano ia le ringia a o e tu la foina i mātou ai mafutaina i mātou o lo suafo Iesu le ri ma le whaona o le mwala au e tuai nei amen ya whaptai lau sungat whaiwhi au mo le talo amata i le tātou pō kalama le nei tai au ya ai ya o lea tau whai mai le malua tai au ya ona amata li ai lo le tātou whamoe o le tulafono lau whai manatu tolu minute mo le mauna i le toifua ma le loto mafutanga ma le usoni o te mo le maua oi a te oi wave mai le whasolonga ia ono tele foi mo le mau e watu e foi ma le avanoa o mai me whamawaya ia o le temia e mai le sauninga ta sia tangata e tauna o malan whamawaya o le nausi whengainga ma le tamanei ia al tato po kalama na a mai aloa ia tato mo le mau ia ona tu oi leo le avanoa le sunga le whaiwhi au ma le sunga le whengainga ia foi awale le sauninga o le uso nei
Ia whasolo mai lole tātou te mawhtang. Mātua le tai au. Ia a mawalo talia lewa mana whaile talo tunga whaifi au ia wale whatau mawhtanga nei tai au ia o lioli me loa tātou moni mau ia ma tai koe tātou tai au
Manatu le mafutana o ema o ema natu maita o tu mawita ilo fatu Sao se aso, tato e fiava Usue e fuli mai lo tua la upele o tele tu na oe Tamo sao soni Fusi Yamana Tuai Usue e fuli malotua le polona Telelava Afai olea La upele Afai olea La upele wala balena Le fano ua foli mai O Iawe Lo ufatu Pau'ulu fiai Lengau sa Wale mafaina ti Milu fiavai Afai wa e fuli tua
tala la wale awa noa. E kia mo mau ia. Ai me te po ele. O mai e. E fuli malotua le pulunga. Tale lava. Afare olea. Ma upele lava lena. Afare olea. Olo awa noa la wa tongu e. Mapu mai ai. Tongu ia tau tino matua. Ia ai me te po ia. La koe ngā nuna. Ili la wa tongu. Nā tu te paro e. Nā tu te mono mo mau na mani si aile. Se iaso. E si man whanau o mai ton, lea manoa tonu le, ka ten maro. Ya vi ele tua nei tai au fo. Tai au matangofia na fai ele tua. Ta tau te whenua i fia ele nei tai au. Ya atono. Pa tai tali lava po ai sisi la mua mai e. E fai le mon mau si o tuangani. Ya au le amatalia ya te au le. Te mon mau nei tai au. Ya o Keneti, o le nona lima ai leo, o le whanau ana i au mātua. O Keneti foi, o se tama foi, o le mana mātua māfuta, ai mei se lawa ia te au le tua whine. O au e no foi nei, Keneti no foi tāwhuna pangpangu. Te leo aso. Le mwhainu le misi le sawa tuanga nei nei. E asiasi mai ai mao o malo tolua malo whanau. O le fwoi tuanga nei. E ese lawa ia mo na winga. I le mātou mawhtanga. Pe e mātou mātutua. Ai le titi si o tuanga nei. O si o tuanga nei lea. O te whatu saina la wha o se tuangane loto mawalalo. E me se e lofa. O le se tuangane tau tala soo. Whatu a tau tala lava ken. Ia au ngā. I le matua mawhtanga. Ia te au matua whine. Pe se i o au lava. Ma se mawhuta. E te helo te himi ma umawhtanga. Whai leanga ma mawhtanga. Ono au. O se tua fine, o te lava. O na telo taini. O te whautua ina lava le tuangane. I le pia lava. Ai me se taini e mai ai. Ai a wheatu le tala le tuangane. E tali lava i le ata. E ese lava tala le tuangane. O te whaftai le atua. O na le tele o taini e le misi lona sau i nei. Asi solo.
o le mahali o le tuangani. Ina wa mai si o tuangani. E ese foi whanongona ia tea o le tuafini. Awa na o le tina o le ainga. A le au iai nei nei le whanau. Telo taime e asi tuai fōi ma whautua ina ia. Ai ina ua tuai fōi mai ua malosi. Pa wale sala fa mai whan mai tuangani. Ia le tuai whaia. La tu. Le tuai tango le pia. Ona fōi ua uma whautua ina le fō mai. E tu uma nei mea uma. Ai ina ua tuai fōi mai tua. Pe tasi le aso lua le aso. Tuai mai ia fōi le tino can. Lunga le awala wa sau fōi i nei. Awala fōi le lato vaenga le e whai lato pāti. O le mawhtanga ma le tuangane e whangalonga taha ia tea. Awa pese i o au lava e tua iai. Telo taimi, o te loa telo taimi e ave e le tinawa ia Jackie ia tupe iai. Ai e tele taimi o le mea le maali e tuangani. Alua a te whawhuse ia kolo mai. Mai lunga. Ia ua fiaola fo i tama wa pena tala tuangani. E le mawhaina o tu ua. Tu sape i loa ua le lava lau whasoa. Ai whamua ea o le tuangani. Ina ua te a mai whan mai talwa i nei ia. Ai le i o olisi mai aso umano na ola. Sa maso whasasi e whan mai. Sa whautua ina fo i le tuangani. Ia ma le tala wale lei. O le maalia fo i o tuangani. Pese i o le tāwale le whewa e nei la ua le tāwale le ainga. O le vana expire. Ai o le pasek tu loa, le fōuli, ma tu ama loa. A saula keni lunga le awala. E poloka a toa le sau mai o, e o mai i a mātou. Ai a o mai fo i luma i mātou fale. So titi fa asfulu lima, asfulu ono, alu luma, alu tua, alu luma, alu tua. Ai fe maila i o ti ngā solo na lima. Ai ono o le anga o le fōuli le tāwale. E oke lava, wa o le tua fine, e oke lava ia te ia. Pe ia o e matua i le sio tuangani. I le vai aso la o le aso maliu. O le aso Thanksgiving. Sa umalele na vai aso pe la songa fua, aso lulu. O se le tueva aia le tino keni i nei. Sa o kolo le tinaya Jackie. E fe silingi ai pe po le meo a mai le tuangani. Tala Jackie, lo solo manuia le tuangani. Na o whai atu la ia ea, e tō te leo mai e tatou whai Thanksgiving, ai whai meisi tina. Le ai lunga ono ele o fia sau can. Ono lau ele o mahalosi le lei. Ina wa, o rasi tōna i tonua le na uma ilo na ola. O te ila whafose ia au le. Kolo mai Jackie le tai au message mai a fa mon mole fi fa nga le tāwale o no le anga la tāwale se yo ti e o tāfuna mo e fai le la whātau ina wa pola I think around kasi le tasi le odi o ana wea ku mātou ma lau whanau e mātou o e o atu mātou le marketi a tangi no telephone fa pia mai Jackie lunga o can no i lo fai le coat blue e se fa lungona o mai a le tua fine a wai ma di so tuangani o te le to tala noa ia ma o fa to e se fo ia te ia yo winga fo e fai ia te ia ai mai se o ke le fai so o so tuangani ia can le wai alu a fia le roto a wa pese i o mātua mana au mia mana o e te oto oi i le mele iei o tātou mātua e me se e tulia oe a te alwa e sau le alau e te oto i le ewa e sau moe lo i wale e le toi alu ia o fia fianga foi nā ia te au le tua fine awa e oi na wa alu la alu i kani lungai lona matai. A lea la mātou mafuta pēa i lea aso ma lea aso.
Ia, ole mole mau e ese alo ta ia mole mau i le tongani. Ia Ken, ia lofa pa mangalo mai au le tua fini. Ai manuia tele lo fai ngamalanga. Ia maua so nga pa tai. Ya, pasolo mai ya. Mai boy wa. Mau la no. Ia o te tula i maro fai te o tala puna i wharoalo whaftai mo le anganoa ni tai tai o sauninga ia whatalo whatu fo i pa i o ainga mo wo mai maasani o tatu mafuta i lalo i fone nei whale ia a wā fo i le tatu mo li mawina o le aso fia o Ken amen e le leile atua i taimi uma e le leile atua ia o so toa o Ken e o lu so mo toa ngane matua tu o Ken e longa lima ina ua malanga ia o so matua ngane i ga o ngai sa mo atunu fafo o Ken o mako baby siranga so toa ngane le e fa matua ia mato so ai la ngai ia before ia tau ia malunga pava ia Katerina o so grace e no folava ia i matua o matou tama ia langai ma sona fai ia o Ken na malanga atu le lua ma mafuta tuta kusanga mako mafuta i luas i le maliu o matou tama a sa malanga atu lua na malanga atu foi fa mo stasio fa ia anga malanga kule siano matou no fo I spend away o le umi o matou matutanga ma so ngani ia pay for tala falunga langa lava kanga kai fia o nga ka ke usu man ka ka ke manga va mai ia da wa maka kule so Ken yo a nei fai voinga wenga pe falunga tau longolongo a ka fai aku ak malo vai ia ngofo mai ia e loa wa o asfiku e pon salon mea wa kale ongo po pong in bia wa maka le makosa nginga wa maka sa patina o le atua ia mato ia o ke kaulongolongo ala so ko me fatai sa respecta e Ken le mako sa pak e ia fola tai ni fakol vai o kai al mako o lo e ai ka ko bo ai fa mai tamalo se wa u ye ka kalo ai fa o fa ya vai fa mai la fionga le ali o lana masani o le ulu fale su na ko le sa pati ma le sa pati ia o le si asko ngai ni mato sa pati ia mato ma futa mai tamaya Ken mato o lo lot ia o te whaftai e le alofa maleanga le tua ia musmusuina whai tama o Ken e le whapeo le skanga kaloku sole o te kangakanga loko o mato o langa na fofoa mai nei lauli i le mato e ka le sia le taiti o mako e au kalavou o whai pese mea uma mato e o whatasi uma a tau whai se whanau tau tele i le mato maftanga le o tavou ma le ka le sia o le whanau nei e tina whaianga lima vai mato matua inisi o taimi pe a whaia ia so nga tupe ai mato wo lava a so tongani ele o sangata fai tu fa fine ele o sangata sa wa e tali lava ia le ata e so tanga ia fa pe o sangata le anga ka pe fa sangata ele ai e lo to maulalo a Ken o me foi nga i o en mato maftanga e ka ke oke ia e tali mai lava le ata ia o ngau ka ngofo la i fa pe ka ma fo e ka no fa so ko hangi ese loko mawalalo ia Ken ia o le ai fai ma pisa vanga le fa mer kanga kai le loko ai to te lo fa mai Ken o ia ka kalo ai le fali o ia maybe le alu le loko pele ko ang au ia te tonu le atua e ka kalo fo ia le fali o lu mo te lo te salonia se fulu fa e pus futolo su fa pe o te loto ina yo tau iloa le au soe i le mata upu e o momoe ina ne o tau whanoa pe o isi e le aiso la tau wha a wa a whai tātou tonu ua maliu Iesu matoe tū e whapea foi o na au mai e le atua whātasi mai o e momoe o no Iesu amen
O le aso ne o le aso fia. Tātou te fia awai e tātou whamoe le langi ma le ola whawau. Ua saunia mo i tātou. O le unga o le whamsinonga kia. O le atua lava na te whaila. Pea sau whanga pere ai. O le atua o le whamasino. O le tātou whamasini o le o tātou. Ia whaftai mo ne. Cam, so tuane pele ia manuia lo malanga. I love you. Te mi mun muli tātan noa ai. Ia, ngō expecting a ke toi a siasi atu. Ia, le whaia tātou loto e whai lava whina ngalo le atua. Ia, a vea ne awa noa, o alala mai fwele, so whina le mātota mā. O te tautonu. E le lei a le lou whai loa tangata na te alo whai. I love you. O na o lai ola. Wa a maliu. E le mwhaienga koe whai aku, I love you. E le lei a lo whai e te alo whai ai. O lai ola i loa ai. E alofa whamaoni ati oi. Se o tina anti lainga o tu fine toe tu iutai o le matou a ingai nei i tu whawhine o se o tamama le uso se o tamama. Whaftai. Na malanga mai sau anti ma le fufuanga e toe foi ona o le salavai. Ai ua koe sui lava lona tike. E ngofu e ile mali o se matu tuangani. Anti lainga, mama, whaftai a oe mama, lo whamaloanga leia i matou whanau. Ua matou oti a matou whamoe ma whanonang. O lo soi fua oe matou tina. Awhia foi oe mo matou tina. O le aso wa isi whale tono o whanau ia. Matua tina oe matou tina. O le talo ia lo whale atua pupu le tele. Whafoi loa po pea lo soi fua. Tātou te mafuta ai. Whaftai. Oi, se usu lau pese lango ka ngakai pese. E kawa ngau susau pese ngai mamao me ngau sa wai. Petausia e au e Yesu pe amafatia o au ale aiso ufilemu pena te tausia o au ia e tausia o tasia mele o ngalo fa mole ia o lo o moli mai alo fa anga ona ia uso matua o lei o puni ia fa peka terina ia mamato fa na uma e de fa ngalo ina fo isu so mai o grace ia ai o lo moli mai alo fa anga o fa nau mo e ken ia mo e mamalo lo fa sabi ga so fio mai no tatu di no Yesu, amen. Ya, kalau mau lama lama no, apa itu wa satu fantasi macam itu. Oleh siapa terkata, kalau oleh siapa usul lama lama ftang apa,
Okay. Tātou te oli, na tātou fia ai. Just E aso pa. Ia. Te mori atu au na. O ainga. Ngā rua. Eu whia. Te lava se. Whaasa moa fōi polea. Au te wha mua le tua I mea uma. Ua maua tātou whisota. Inga whia le ne tae au. Ia ole vi inga fōi atu I le tua. Au le tātou mita I se mea. Tāon tātou wava a I le tua molo nā ngalei. Tātou maua I le malusi. E ui fōi na ese fōi tāpua inga tātou te iai. Ai oi am tātonu. O Yesu ke riso le li lo tātou whaola. E le telefo sa mo le mag. E le tele sa mo le mag. Langona la vaya. O au. To olua o tua ngale ma ule tautala. O a fo ele titi al whanau o matua. Ro tua ngale matua. Le no ko la inga pe mo mauina ni so lan whanau. O te fia mo maua le tua lo na ngale malo na lo fatunua. Yo wa ma le le ya tātou so fuanga le tātou te olai. Aya, wo tu lai. E mo maua la whanau mo lo ainga. Tau tu la ia le whapea. E ole me na maliu ai o tua ngale. Te le mon mau. Asia. Lau te loa malam la masila fia le lei. E le atua tātou me whai nei la langi. Ai o te whapea tai le li I. Wo o loa le mtau tia o le atua le o langa. O le o te fia tau atu. I le ma matau tio le atua le te olai. Te le whaintaan popo ngāna o ia te au. A o le alofa o le atua. O toi tu mai nguto tunga mau. E ala lano fia mon mau. Tama lea la tari o tua ngāna. O whalonga tā ia. Whalonga tā. Ioi. Lawa mamlama le te le fia ta fo. Alailo le ia ia lana mion whai. E le tōla ngona mai e se mea lau au ese lona ola. Soi fuanga le tātou ti olai. Au le te fia mori mau atu I ate o tō le man tau ti o le tua. Ina ua umar whalawelawe o lon tamā. Ma olo e mori au mea leo te lo fuai o lo ainga ma lo whanau. Le se sina ma ua. Umana ola tau tala I ai. Wa nei tama. Lo langa fo le mau la tama o le pia lava I taimi uma. O te wha malosi ia. Ioi. Wha pea la au. Ai wa sui leo langa. Au wha alongo mai lava. Le lava fai lava. O le siela e te au. O te alofa lo na nganga. Ioi. Ia vea Yesu ma limfa o le nofo tupu leo langa. A o soi fo ai nei la langa. Ia lofo e tangata le mea e aluanga I ai. Na o le tāpena pena ma sa au ni lo ola. Mo le ola e whaabau. Mea lau te fia sia e menga o tūla I ai. O mo le mau ai whanong tā te lo tama nei. E le susta I a tea. Aua whai nei awa no ma utūla I ai. Mo mau ai I le leiman matango fia e le wha. E whanongo. Le lau alu. O a foi ara tātou
tātou mō mau whai ai. E le tō langona na o se, tino tātou te baba ai ai, tātou mō langa le tātou te olai. O lo walofa foi lea. Tā la hai ana, no lofo. Tā e mō mato ainga, o ma ua mato ainga nei umi e toi foi. Ma le loa whala lawe la tu tamane. Lo walofa lea. Wala yo lofo, ko vai mai akia. Lofa ni whala o matu o tila to, o tuangane o moma. Au te ngai ala le yo ane mo foi o fa mo fa foi valu. Pe mai la fionga le tua. O sele lofa. O le lo e le tua. Aya, a o le tua la vaia. E a lofa la vaia. Le lofa le o tina. O no foia. Ana o le lofa. O te alu an me alu e mato ainga. Wa on me foi alu e ta ma ainga e fa pena fo. Yoi. Pe o lava yo. Ai o mai ai ne. O ma o e no foi le mato ainga. Au o no foa. O le no foi le fa na o le nis. Na o wa le so forma. E ma lingi au lo ma te ne te ti fa no mata. Me foi le te lo foi o ainga pele i nei ta ia o le aso. Po tātou whelo ai ono tūlanga foi o foi nei a tali. Mau mea maua pe o tōn malosi. Ai atau tū o tātou wahinga. Ai me se foi whanau whangai ne mo ngā nue ngā reri. Whamanuia ia te o tōn nei aso. Ne umistau tāla alomatu. Sua foi Jesu. Amen. Dai, pasoro mai ale. Mo la no le ale mo mau foi. O ia fa ma vai le. Te ma ono te taimi ia tatou ai alu no taimi. Ni te wa o matu ia fa solo mai. Fa ma vai ona blokai le o tatou taimi. Ya, o se ava no le lei nei. Ia le tua nei aso. Mo se lao le lei. Tato moli mawina le aso fia le tuanani nei. Nei pesili po oile nei tangata. Ia o lo tangata. O le tua fine fo i lea le tuanani ia Keneti. O le melo e tato nei tae au. Se tu lo lava su atu. O whawhea ngainga nei. Lewa tātou whamai e whaitala o Keneti. O le moli mau. E whaitala o Keneti. O neti. O se tangata. A whatusa tusa ele a mi o Keneti. E tusa le leia man mato a inga. Le ai ma se e senga. Moli mau tangata ele lotu tae au. E lotu tae au. Ele lotu Keneti. E lotu Keneti. Le se sina fai ele li ele o ni lotu. O nei tangata. O le maalia ia mo na winga. E te mea ele misi se lako tene Keneti mato ainga. I lo ufale i weekends. Te mea o maalosi mato ainga. E su e mai a tae au e maua tae au tuali. Vātu fo ia au tafal mato ufale. E ta wela ufana o le shack. Ole tūna matou whale. Io ngai tua i se malo longa. A kange o Keneti ma tae au. O wina o tangatangi. E whae lo ai o wina o tatou tangata. Pe tatou alo lofa i nei tangata. Pe tatou lea ma ia nei tangata. Pe tatou alo lofa i nei tangata, ona o latou winga. O aula. O loo fia ia pealaku ngai tangata o Keneti. Lango le pepelo ia. E pepelo le awala e latu e ia tea.
Sis, wā mai oe ma whānau. E le atoa le minute. Ia ona wha me I lola I o Keneti tua au tafo le mātou whale. Ia AUVA'A atu, ngala halo, tongi lunga limo tama, tu e, high five, o winga I o Keneti, matai au. A o se tangata e se male alofa. E se I male alofa Keneti a te au malak whāna. A wha solo ngā fo mato ainga. Pio mā ua mato ua po le generation on tolu e pe wha. Tu wha sa o mai fuata. A le mafutanga. Brothers and sisters. I wha pe ngāle. Le close of my relationship. Maneti. Uma na te whao ne ti mako whale. I whai lau kale lau whahanga. O ke ofo I nge leo po whea o iai. Ma le sao nge tangata I o lona whale. A le alua neti e le ai. Ai whaku neti ai whapeo ko o lua le se tu lo. Ai leo nga e whidi sahu boa la e whapeo lunga la wala. O ke ofo ma uofo. Ia o ke whafkaile e kua. Wai. E whai ala kale a neti ngale omi mai au e kaungu u whale i au moi. Le ma whai ngalu ese neti. Ai le tapenga kalanga taita. Le ma whai ngalu ese neti. Pe oso neti tono langa ta avali. Ai le tapenga ina langa taita. E to e oso e papo neti malanga ta aval. E to val au mai a. Sis. I love you. Whakia wa lele I nguku. Ale ai. For real. I love you. Ono wa ma ia mato ai. E mo wha ngoi neti. Eli sawe e hasi mato ai. My sis. Okay, o pa laku au eva ma o malo uso. Whaku oi o anga whenga e wha ngoi mai e. Se okay oi wha. I'm okay. Lo whai e au e pa e sawe e hasi mai. Ia tae au. Ia, a whai nganga, tosoa ia, Gatorade. Ma whai a la tala. A ora I te mio football. Ia na whai loa la ia, whaasua la vanko o lua le. Wa ne tio, ta tono o ia le fans of the Raiders. Al mato ainga le fans of 49ers. O whai aku se a lua kala ngoa mai nge. Se pei hau ko o luang ka mga drafty lungo o au nge malua kala e whai. E ese ma le maali e le ma whai na ngalo nge ta. E ese lo va ai ka a o au mio e whai loa tangata lea o oele na. Whaftai lawa neti mo e vanga sao le leia. Le to longa hi. Ia whaia so tangata leo iai a talongo ai sisia. Tu lo lava, lo e whai kala. Ia o mako whai kala ia ki oe nge aso neti. Whaftai tele lava mo lo whai a te ak malak whana. Tafi malau. Manu ia tele lava oe. Alo whatu mato ai. Ia, whai lo tala to ina hoi nale sau mai pang ke le ta o tuola na sua. In heaven there is no beer. That's why they drink it down here. Man wia tele lava lo waso neti. Man wia fo ile ainga tu lua. Whaftai. Ya, olo mo wala no. Ale ai sau mo mau ia, sau e pato fai.
e le uso po le tama po o se tuangane po ya E re koe inga sau mere ngu la ingo pule malangai i o whikiuka i o solo i. Or koe inga la, ia wai. Wanga u kiukia ia wai. Ma whaile maliu ori. Or kama e koe kupuranga ma leo so ia ken. Or kaka la, e ka wha or kaka. Ia, ngai kokisi fia le paka leo ki i oi. Sau warko inga whailanga morimbau. Alu morimbau warko inga. Wa makaranga ngulu de. Wa makanga ngulu le afo ile. Le au fia makaka ngai ai. O fasinga omni ole morimbau warko inga. Ai o fo mekalar ko inga. O ke le ma sangi gangaka rea. Dea. Ya. Ngi kai au. Ia le koe po mala e le mafukanga fo i male uso ia ken ia e momoanga o whaakulo waku ngi kai au le su fo i le au whainga ruenga su le whaife au e ngainga kaulangi fo i a Carson sa malanga mai ia o ngā whaamamoe ka le sia ia o koi fo i malmaliwo ka kou ainga ko kele mai ko kaulangi ai mai se o Pau'ulu kupu ia o leo ke whalongo kua o le mea e ka whakulou le afio ange i lau li wali lau niu whal malama ia le o fio ai le lai salngoa kama mali le wha ke i o kupua su lau kapa au ia pe kalainga malele ia o lua pele murika o pele mfika o lava ia ai kai ngange le ngofo ia le ksua kulou nga lava o lingi kai au mo fai ai i le mako fasa sao o le uso fo ia la ngai o ken angai i le lepo kami ko yo o ingo sang kasi i o fa pela la makaka ko pa kiri ai le afainga e sau se kaimi o le uso ngi o ken o se o lo masanga rea ai fa lave no mo mai ken valu kausanga before me o lo winga la lo kala o ken ai fai kaule ai kanga ile poka lamba ele se kanga ka fai ngo fier kanga kan ngi ia nga onga ken yo ele ke mi fai langa li pokia ngal oko kwa nga ingei nga yo sia mana navy ka malo leo ai fai ut fai a onga e su e fola record ka mangi e classify le record ka malo ele ai ama sesi o ya tiaki ele mama lamba e kala anga o ken ele me sa fe ai mal malo ia mai si me a kuikua ia ole ngi ka ngakai kai pe ia o mafukanga ainga o uso e ri ke mi le ai e for ke mi fa le ai o kena e kali e ilanga kalinga e pe e kali ai masa salo kangaka pole al mele ma fa wai ole ira fionga ya taito ia skamo sani ol mafkanga rea loko e foi mai lua festival ma wo malo pau ale mea ka ke fisile ku ya ken o kangaka mai lo ngi kangaka ia o kena ia pe fo smak kama e fia le ava o fa pula la lo tairo mai wa o kere manga o sisi mea kere fia makai kere fia o ken fo ka lo fa si fingo cheki se o ko finge bis tanga
ke ofo ngai fa fingi aya wa penga kai ka wa pe fingi alu loa ka penga ufa me alu ko ainga o ken pole se mea e kala ngoa i le ainga me ka ua pe la ko ken o la alu se maliu po se pole se e kaulo ken le nga vaenga ala ingu pia o mai ngar case e koe wala au kusi fingi koe wala aku la ngai o se wangalo ia lo langa nga o ken o nga foi fi fianga nga ia sani male mamalu le or kalapu male fianga ya taito fa fe kai de lo far ngai kangaka karsio le se kalafu ya o ko ia ole e i foi le sungal ano po malo ole ma fe so ka inga muli markakalni porque mi al palo ka o ken o longa so fa ngaura so limo november im konga nga fe palo ka ya ila la team nga walwo ya ele ma wi la team ai ka la kurta malo ka kango ka sa o kwa ken o lo ke kurunga e fa lauda fa io o le fa io o palo ka foi le a team ngo va fa kalima se mo ko vala o e fa me kala alngi al fsida ken o fe skame o va ko so o le ko kongor ka vali a se uma fa nga palo ka nga va kura lo malo fa ya o le malo fa la ya o pusa pia nga fa ya ko se uso ya ke murmuria nga maf ko ye ma se uso e kele yo o ngaluenga nga fa ngaluenga ngi kangaka orka ka fau wale leir ka alor ka malo ile voli e nga sa voi kene e ke wa umi se fam kalanga ai fa kai kele lava ile ko o mai ile ngi yaso o maulunga foi ile au ia lei foi le chief of police ma malu le ali ol malo ia mangai fa yaonga ma wo foi ma au me mai again ia mai se ia ka ko ainga ma ka ko Pau'ulu ia ken e ke o ke ronga ke karo e au le ko la porque mun muri foi nga mava ai le rida nga taxa ku ya pule iki ia ole asoanga nga luer kama sa alu fia ngi kanga uanga nga le po kironga nga ala fua po ai ngova ia fai nga ia me ia nga alu fia ken ia ole mol mau pupu nga le uso fa kai kele ko kala au mai ma alofa ngi kanga Jackie ia alofa le li pa ma fanga ya oe ma le fangau ia e lo kele ia kraftai fo il tina ia makewita ke ofo fo singilo makua pa kairo por up ngai ka mo ken kraftai kele ya fia ma ia kele lava ia ko e saunginga ngai aso malolo atu faftai hai ya o ke mi pure o ya ri si le o foi singa o mio o kakange o papa ia o ke whakalofa ku le sofa mangu malo o ka ku kua. Ma o ke whakuloa ku le paia ma le mamalu le aso le whapea ma sasau. Le a whia ku ia paia lau whainga ruenga. Ia kupu foi mai lo whapea ngā sasau. Ia whakuloa le ale o ies kala a le kaukalanga. Ia malu ainga. Le foi paia kolo a whio mai a pai e makanga wenga lim ko mai ka malu malo ko ko an mo mau e de fainga ngo fo ala ngale wo fa malau mai la fio ngali sa ya la ngai lo ngo ai na makai ya la mo mau
i le mako mafukanga ma le uso ia ki ngeki. Ia e maka mai o le whauleang ka ue ko whai a pawa. E vai a kole a whiu meila whiunga ia kaiko. O ngā pe ngā i le o fo ia whaka koe fo inga mai Amerika. Ia pe o ngā ere koe a makai i al ma mafukanga ma le uso. A pe ngā mawhakau ia i ngā wau ka whunga ngā mākau whai ngofo ai. E mo mau kaiko. O le maari o ka whaunga ni kama. Ok hiki. E loka o e whau, te loka o e mawakuro o e awa. Awa e ke loa e ke lavai. Ia awa mu ke lolo loko ia wha akoa. A ok hiki. E la kwa ke hiki pe ngale luang whang. Korung whang. Pe o le me kukia nga e whai e leisi vanga ngā mā koul whang. Pe ia umarola ia. Whai rola ia e ia le kangi ngā kamaro e masangi anga whai. Nga la uma loa kamaro la umalang pia wharongu whapea mea ki ngeki. Hau! Hau! Ulo ua lesu. Ia wai loa. Ule ise pia. La fo pule. Iska pia. Whape ngā winga o leus. Pea mako whikau inge lo le wha. O mai foi lai i le mea oro ia le mea ngā kupua e maleus. Ia. A whai a mako e wanga ngai mako kei. Ia mako walea mako li o ngai langiu whamaram. E whai a mako ka whaonga mako whapea. Koi kiki ngai foi solo mele F-150. Solo mele F-150. Ia le umia sawa, nganga solo mai le F-150. E poloka male wala le alwol ka vale a kengit. Wai ka o ki kilong ka UVA'A ai, po fea, po rame lai fai. Ia o foi langa pakagawa. Ia, koi ki ai kula ko ka usau fafo wai kulo wale. Le anga vai. Ka uso mai fafo ka o mai le koko. Ia, o masangi ia mako mangai ka mek. Fole. Kusi si aloe, kai met ko inga lau sau. Tien whape ngā reang whai. Mongi eile mon mauale, ko whinge atis. Nge iaka me kiki, nge fo iuso makua. Whape ngā o ngā winga. E de mawhawhau kele ke ngeki ma mawhai kulanga whapea. Peo kulanga o ia, si uso makua ia Lagai, ia Paua. E de kei minga, le kausanga len ke ai le ua a maka o ngā kāpengpenga ia whainga pāroka ia a kauwanga fo e whawhai pule. Ia ngā whaalongolongo a maua ia si uleu ia o lo ia ngi mawhau whanga o le uso o le alu e oso ilunga maya o le alu e kuulonga ingoit kong kauwanga mo kofi whai pule. Ia, makere kalangoa maskama. Ia ai maua ia whasoa ma kalangoanga mangisi fo i uso. Ia pei arko e man whea kai me wai a kako ngofum kako maramrama ia kengeki. Ia, leanga ngā io keheki o sau e wha maupopo. E alala ia ngā kiliniki e wha polipolo ia ngā sauskama e whai. Which sa nga sa mau popo fa ka me ke rungu i nga vai kai ia ala nga wa panga ia u fai foi de ka fe ngai ma maros ia mar vai ka ko sa ia me nga o mo mau nga i le uso nge yasu ai mo nge ile e mo nge le mo mau le uso ia pava ia e foi nga ka ka ia mai foi mo mau ko finge ates te angeale ofisa malu ali mkaba kai malu pa o fo ma ko ri fero ai nge kamba ngora wala li ai ma si o ko e ari ia ai ka ko ki mala mala mo nga kulanga ke ai yo ka wa ka ko roso ni ngo wa i fa ngo kula ia a nge yas ia mo le kulanga nga fa kai lo pe ngo sa ia tai fole sa ninga pai o ai ngai fia malu foi mo kanga luem
ia malo fa kaile lava mai lava pale ka ko ke fia fa kasi ia wa ko sa wingo luso ia Keneti ai malo lo aku kula ia kele mal fa lo ka wai fa kai ya saya pule ya fa tai fo ima fa fe lo ia tule tina matua ia toi le wa tato mo fo ma ftanga ma tina ne ya so ya o mo silfia ya o tina ya toe ya o le toi te fo ina o mato ainga i sa tu fele fa tai le mo tato ma ftanga mo la lo malos ya ai pela bonoa o tol fa nau tasi alto mo mau na alto tina te mil so ninga ya fa solo mai o tol fa nau pe ai si se fi mo mau ya kulau le kulai ngai kulau ka ya e mesole ka ko songinga ya ole mau no foi ma popu le malu ma le mok ya le fio le salvi pa ia foi o ai ngai ku kele mai ku kaulangi o ngafku pu ma sililangi ya ngaku ya ole meso wo mai ya pa ia foi o le au fenga wenga ya ale ki nga foi ya chaki ya malu mano ka ko mafuka le ngai kayao ya le mfayanga fia ngofo ngai kula le aso ya mga kulava ya o le mafukanga fo i maleu songe ya Keneti ya ngai kaumake fa ya le kula i ngai kula le aso ya o fo aso mako ngai launi ya silingi ya le mako so kanga o ya mako ke le mako ke mafuka ngai so mako ngu ya ke le angi se foi kau ya o le mako wale ya i ku sa pele ya o le mako so kanga le ya le ya upa ya na ku ya kele ya algonga ole sunga ya Keneti ya ole grandpa Keneti ya ma le grandpa le sunga fa au ya simi ya masio mako grandpa ya e ku ngange mako finge ole so kanga nga mako e first class la ka ma Keneti masio kinga ya ma kinga sunga ya fa au ya monga ya simi sunga fo mai ya mako na le generation ya le level fa kasi mako ma sunga fo ma i ma Keneti ya ele ko kau fa makalainga ya le soifua o le sunga ya Keneti ya o ko sila fia ko inga e faingo fia skama e le skanga ka e kau si ingi mamalu ma o kena yo ken kala nga ken kena o ken ya le songa wala o mai ya sunga sa o wa sona le uso yang mako fino ia ole ile farmai ya sa le fai mo fie fo ile o farmai ma mako fino ia fo ima la uso ya message kinga ya cheki male i sfur fanga usa ngai nga vai kai ya ola ukala fai ya cheki ya ole mesiri wa malolo le sunga Keneti ya mesiri ve vafka ya we malolo mai ya wingo Keneti ya wai le skanga fa ngofie au marpo ya fa penga wingo o sio magoso ya ile temi mulmuri al mako mafkanga ya sa mako ka fa ya ile afia fili maliu fo ya sio magoso wa o sunga simbe pero ma feeling mulmuri nga maleuso ya ngo akula vai kai mako feno kai ya mako fia ya nga la ko fole yo ken ya me winga masang yo ken ya masang fo ya nga yon kai lai ki kai ma le foi ku mako ai ya nga ma nga ya mako fia ya ai li loi manga ku ya wa va ve fol kai me leus ya ai so ya o winga yo le so fo nga ka ko ke o lai ma so fo ya nga o se ainga e ka ko ki fa mau ku e mo keminge ya o ka penga ile ku le ainga le langi ya mo ka ko uma ya o le ala ngal kula i ngai ka ya o singa mo mau pu pe on fa ya mo mau ma ya o fa penga fo sira ngo so mo mau ngai ka ya ile sunga ya Keneti ya cheki mal fa ngau ya lo kele ya lo fangia le ku ya mo pelo manosi ya ka usia ya jo lo fa ngau e ya ma ku ka meki ya awa lava nga ka meki
o koe alu sis whālua wa, lava i ngei. Ia, ai maungia kele na mafkanga ngi kaiao. Ia, maungia lau. Ia ka ko mafkanga lau fiong foi lau uswari, ka ko mafuka ngi kaiao. Ia, malo foi ngiswe o kamari wa, mai kawaku ngi kaiao. Ia, malo le awai mai ia wa, sanga mamalu wali ngi kaiao i. Sau ngi ngau sio mako uso, ia, maungia kele ngi aso, so fua manolo inga suako, sunga. Fai fai fo ma ia me sue lau finga wenga ngi kaiao. Ia, ai ola skau kalanga. Ila lofa maranga leo le kua, ia, so fua mai maungia. Ai lava mo pau. Ya, mo pela mo ya salo ai le mo la no le tu tina ya check if fa long foi mo mau fo nai tu da to ai ya me se to maftanga e tu la i mal faalo e tu la i fo i malo fai tete e tu sai le to malu ai mai sen fa pe ngai ngalo ta to fe ngai ai mai se si ma to tina o lo mo sa ma to malanga mai mamau tal wai fo ile tunga ngani ya ken ya oa o le uso o Jackie e makua ya Jackie e ele mako uso makua ai le mafais kenge na kaukala la ngai ngu ya menga wo o mai lava se fa o ko le ko Jackie ya se fa makala ko pele ko kwa ngani o Jackie o le aso mo nga o ko Jackie maken i on mako wainga alai ngofo mai sho kamai lalo officer wai lai sila fia umai o ko sho kamai ing singia ya mauru aklo Jackie dad o sia wole ngofo aska malo ken dai ngofo lai pe aska o ka se ya mi o le o ken ilo fa kuskusa ya wala nge ya ngale a ko le se masinga o nga kaule ua ken fai mai lo kama sa o nga e ko ku me fangua lea ole fangua lea fangua sese ele se fangua a ken ma o Jackie ai o fianu lo ko fa mole a wala lai lunga kam ken kele but even though o ken se kangakai al fai ngakal mel ko akele fo isfanga e o ke alma ko kama every time ela ko kene o nga yaso umba but a kong e alofa la ngai lo fai makau o Jackie kuli aska malo yaso umba e la ko kene fa lafia ko Jackie lunga wa leva le po ya ele mu ai le lo Jackie lai lo longa uma sho kama ala kai o po wa pelo kolua mai lai mo e ta mai kai au ka pinga ko me o mama o ko ave ma ko fa na au nge ko yo mai o ko i but e ulia ken kalo fai nga o aku ken ma Jackie mali fa ngawi oi ile aspa ngau le iwa spuka usanga makinga e nofo a ken i kua ole vino lokala a ka pese fa konga wai la sila fia o mako ole konga a o Jackie fa ngau ngai Samoa ya a ka pese fa siva i ole aspanga ka lo pese konga ele siva ken so ku ken ka lo pese Samoa siva la fanga fa umu mai a ken ka disi ko ole aspanga ken e ele mako uso e lawa ken le auleanga aso uma e mako visia ken uma ma ken call mai lo neti wa pako ken wa pe Cecilia e ele melo que fica lá que oi o fa e ai ese meu kupu fa mai o fele me auleanga ngale onele o si mako uso ya e kawa la malea par wale o mai nele ya o sai wale ngi kupe o ngofo mai o ken wa wale umi sa kalangwanga ngole moli mawa lofa I know ole ava lava kusa pa waka ko ile pulanga le
o le avalava e whapinga fo iau o ke loa wa sila fia o mawhai o tau ia e ke waki. So, whamali e aku pe a sasi se leo, pe a sasi fo i se kulai, e kusangal whao o kwa le ku fo i o Tjekia. Wa o Tjekia le la fia Tjekia ia so umangale, a kama le smago, e kali ia ili alofa o kangaka. But, Ken, alofa mama komo oe, renga o mai foi mampa yaku ya oe, nga e fa yaku sau, a leo e sola. Ia e so ia, e mau ke o mai pe witness lo waso, a kongu ko ke whikaui mai lunga, cause in heaven there's no beer, down here, oh please, lewa fia mai kangaka, a ngawa e alu. Ia e so ia manguia le au fia, o le tūla I lava, I le fia moli mau lava, kalpai le uso, ia Jackie, a ia manuia le tatou aso manuia ia, le aingo keng, thank you. Ngai lava mon mau, tala la pea le avanoa. Everyone described him. It was always beer. But behind the beer was a God-fearing man and a man who would do anything for his family. And when I mean anything, my dad's loyalty always lied with his family. No matter where he went, he always represented his village, his family, and his team, the Raiders. Although none of us are Raiders fans, it's always been just him. It's so hard to describe this man, because in our eyes, he was always one of a kind. Behind all the beer, my dad was the wisest man I know. So many lessons he taught us. And we're so grateful that you all know that you love us so the only, and everyone you love me. And I know that you love us all. So the only thing we ask, Dad, is to please watch over us. And I know you'll always have the best seat. And we will always love you and we'll always remember you. Because a person like you, trust me, Dad, is very Tasi maloloa Lagai, alo kamau Keneti Pau'ulu Lagai. Tinao Jackie Sese Lagai. I am the third oldest. Wa upene mamoe uli mako fitness. My dad is a very smart man. I will always remember him as funny, loving, and God-fearing. I'm just gonna share a couple of memories that I want to share with you guys. My favorite memories of me and my dad and my family. He would always love to come to Lagai for the car rides. He loved his village. He loved his family. He loved his siblings. I'm glad that I came to visit my dad, me and my wife, and my daughter and my son, Mitanoya and Jancy. Came to visit him last year for the summer. That was the last time I saw my dad. And I am glad I came to visit him before he left. When we came to visit him, ele ko kusale vai lo koma.
other nights, he would be in pain. I would try to help him. And malusi loko. I would drive him around when we came back. Drive him to Lagai and back, Lagai and back. Eulogies. Dad, I love you, Dad. You're gonna be missed, Dad. Oputs pai. Amui e whanau no. Au ai whamana whanaina I lātou. O leo tui fōi. O lomo nuia leo. Aulo olo. O ia ke wiso leo. E ui uswala au. E inu ngata pēa o inu uftia I au pangsa ilu mariu mariuti. Ono il misia il muftanga ma tama pedi. Peitai o mai o na fola whawai manino le whiunga pa ia le atu. I iri whamoe moe tu a tutunga mau. I tue whatasia ia inga pēa whaita tutu mau. Ma tausi polo a inga le atu. I runga o le nifunga e le eri. Ia tā rofa. O le pele mongi ala re koe inga rewa kua. O e lei kiki ia makol whangaunga. Roi ngō. O Keneti, Junior, o uru nā ngai. Ia. Ari a matalo mun mau. Awa foi ma maftanga msiota mau. Ngola mun si vinga mfaftai le twa lang. Awal na lo fomo na ngali. O die foi le negas. Abatu lima fata lo fo. Le poia mun marua ingo. O mai masan. Poto mai. Awal to ya sos matutama. I want to say thank you to everyone who's here to honor his memory. He was a loving, caring, funny, stubborn, but mostly a hard-headed man. He was the kind of person who would argue to his point until the very end, whether he was right or wrong. He would always speak what's on his mind. And if you didn't like it, well, that was your problem. My dad had many passions in life. And one of them was his love for drinking. There are times when his love for a drink gave us laughs, and mostly hard times. It was just one of the many things that made him who he was. A man who knew how to enjoy life in his own way. His love for a drink wasn't just about the drink itself. It was about the connection and joy that came with it. He loved being surrounded by people, telling stories, and sharing laughs.
It reminds me that life is about finding moments of happiness, no matter how simple they may seem. Dad, thank you. Anga I whekama roe me. E kangi e a. I miss you so much, Dad. Ki mi ora iki. E alu alo ka mama ave au. Ia mai vanga. Ke leo ke mi. Ma au pakariongo. Ke le foi ke mi. I le ilonga se mea fea fisor makavar. Aya kaua ngo wolunga le wala. Wala aua. Lo uso. Dad, I'll take comfort in knowing your legacy lives on in the love you've given us and the lessons you taught us. Until that glorious morning, Dad, I love you so much. FetauiDeal. Ya, malo mo mau fanang, lo tala pela no, lo lavar tatu time. O man fatu langa tatu time yole, afors fulu ya, terminei ya, tele titila aforiva. Ya, caya manuia, so cai. Apa yang lain ada tua, ia mana madu lain. Ya, tu lai foi mana, phải cece lấy tu lao caya, vì phải xe một màu xì ốp số đấy. Ya lo một màu này igual a macho light o lo ngo ulali e fai o macho le kikia ya ken sa fai fo lama fa cha I fo I o ke le lopo e ya me fe o lo ngalei e fo me fa le Muri ka ia singe yusoi ia matou matua au te man tua ai na yo na tua au le titi a ken salopo fitu pe wale tau sanga ia sa fai mako au kiki o la unga luenga la uki sau e au ka la ale au lai kia la uma ma kiunga he malo so fuari
Lagai. Ia e vai e kulos ko ingo la o. O sau mako solo, yo lo winga o le au ngā kāla. E whai e rea, mako whawhiwhianga o mako au kikiki e ka alo maisi. Mako piko ngu, mako lam me whapito no ui ngei lowi. Ia e ki ngā rawanga le, e kau le o skamo o kiunga le pake ngā kaimi. Ia e koso ai mako ma kema le o rie e ngai e mau mai kāla mako au. Mako au ka alo. A o mau maka alo ma umi. Ia e whai asi mako. Whai lava si le leike no mako au ka alo ngai lau ni tuai. E mon mau foi ia. Lau ni fo ma umi ma le kuwa ia. A vai mau. Ani. Ia whai leo mato whio lolo i whan, mako matua. Yo a makanga o aku i. Isi kūlanga fia fo i whao so songa o langa. Wa makanga whaisinga. Kongi singa apa. Ura singa sika leki. Ia u whapea ngela ngai ko inga. Wale a o kua kai kāla. A o ai lunga le. Kai lima kāla le onga. Onga lau whaino whaakaur pusa pia lau kikiki. Ia whano noanga la ni tai au. O nau leu. Wa ke o ke makua sau le maho whau au ke sau I le aso mori o si uso. A leo vi ele li iwa. Tele iona ngā luenga le lei, au le lei whanau ma le masi o le whalitua. Mana ia mo ni maua nei whanau. Ia eu ia lan no so soani I whale tonu laiti o leo langa o gen. Ia leo nganga o kako, a kako makua. Ua whai mea whaatangata mātua. Ia o whala ia tia, ia le au te lei tangata matua, te lea tu sa mau maken, le ngi mai ua makai. Ai fia le nganga nei tai au, wa ia tu le uso, ia manu ia tele lau malanga. E tele isi mea, isi tala e fia fai. Ia e ono, ngai tala e whaisini whaari e tonu. E fo le vai temi o mato tau matu ai fo. O mako fia fa kai ngu o matai, fai al mako ngu. Ia na tofu a leo le. O tangata malonga I ngō makai. Ngei ka maiki. Ia o aula o le whaurulunga o le nu. Fai ngō e la uri ia o I a lalo. O te le wha o mia atua a o lalo. O le ingoa matai o ken. Vane lava le mamalo tatu o hio. Ia o lewa kakaru koe foi mai. O la e ola lava ingoa makai o kamaiki. Ai sina mori maunga o ufia. Tala noa lau mosi uso. Arofa ama tele mo ia. Whaatai o te whaatai la vai I a te o kuwhinga Jackie. Ona o tau sia leo se uso ken. Au leid whanau, malo kiunga. Ia manu ia tele lau malanga, manu ia fo le. Whaatasinga le nei aso whaatai mo lo ua manoa. Test. Ia. Ole mol maule a mangua.
kuli mai au e le fionga le sui fo klai ma mo ngar ia me se foi fa sa on ma ko ainga mai oile e fiki u ka le fionga mo pu ia ke arrivesi sa wier langa ile i mai ka ulia la inga po ai ka ko ke u so di vale mai le sa me lo fi wai le ala sa ngol ka mon mali le fa ia me se vol pa ia male ma pu ole fa e pu wa ma musu wa male me fkalanga ya fuaka le wa ko i kula la ke re kai fa mai a se uso vange lo ngao fa ku ya la ngai fa mo kuri ka ko ke mila ngo le wa makanga nga papu e me va per ku la ngol ngal wengale al sisies o ma ko fa nga wo fa ngum karika o le mako so ka i umala e ale sua ko le fionga mo pu ya ke ima le fionga le sul fon klai ia me se foi su mai fionga ki a kon ia ngalu ia ai me se ko kele le salor kama le ko pola ngal le ama o le ken mun mulia ngama felwa e man ngega o le fiku valu la o mai ia ngoa ia onga o malo no ai le ese mo avalava ai ale ku banga ia yo ngega le o mo maul fa ngau mangi o ka ya ka mai ngaka e iwa onga mau lunga ma kau kua foi ko malo ke le i me fa ngofia mela ia a fa per kulanga le ma fukanga ngai ia o fi fianga ngai yo le langa io le fo ko lo ako ia ka fo ile le o ka pa o ngai ka yo i konga mele malien ma ko malo mo ke e fe mai ama ko ako o ko kuila su en kenge ngofo ko ngol kaulanga io o wangi mama o ko ka funga mo hisi me ya vai ke mila ia mesalo fa ko ale ngi ya va le pole fiku valu fiku skeni va pena awaso la ia o Antonio la mama makanga io e masanya nga lo ko inga lo la yo ya ma ko fira yo man ko inga le o papa o la ngai ya nge ko inga mo fo so falua io le la wo ye le fionga sa ya papa ya bala ngai la ko mani ya le la ko mai la ko nga fa nge lo ri ya ko ke le o ba ko mai mangua ka ngu o Antonio o so la makanga ko o si se vai fa ya ba mai se vai io ia saungi ka mo ken o so se mna ba a ru konga ai le fainga yo ia saunga u yo so se va ru mo foi o la fingo faka ia e le si mo le mau le fa pupu ka ko waso na ka kongo fo ia le wa makanga ko mai wanga waia ka ko fa ma ba nga me se foi lo nga so fia Jackie, ya mangui o ki nga man fanga o skala kuleale. Le fionga sao e me se fo le su mai le fionga mal kele ma. Nga luma le fo su akule. Ya ingo salvi ya me se lo fionga sao la ngai ma. Ma la flenga pa wa fa mo ka ko uso bias. Sa mauli le so mo fo nga ngolo. Le ro fa kali mai lo sanga ni su. Ya me se ka po inga ka ko ngu me se le ainga bias. Ya, i fa mangia le ko fa tai. God is good. Ele longa mai ken. God is good. Ele makalo mo mau. It's only fitting that okay kula if I masuyo lises ma ngapisango ken. Nanga wa belly. Makas ma conversation man ko ken.
E mo mua whai mai. Hi crazy. Ako ken si ka fi mai ki mu se mo whai ka mo mau. Ia e whamaongia uma moli mau ia sa momo aku. O ngā winga uma ia Uncle Ken o kako masangi mai. O Uncle Ken. Pau ale me e fia Uncle Ken kusi mai au. Pei loa, le la whai se whakasinga mako aina. O ngā se pāki. A whai loa li si mako keti kere mako aina sa kufere. Ngā visi uma e maa ua ma Uncle Ken. Kusi mai loa ia, pa mai ia, upenga o whalongo. E koe mai si pāki, leo skau sangaran ke a. O ngā misi e ngai. O whai aku loa leo ke le loa. E pa mai kara aku. Message if a little bird speaks. O mama sanginga mako ken, ma ke fia e ula ia pule ike. Ke le lola po velo la pule ike i mua. E pa mai kara ako ken. Anga in charge ako pule. Wa kelen kako angko sainga man kako angko kole au kiuke. One thing about Uncle Ken, o le alofa i Uncle Ken ia mako i oi nguli. Peo ua umaunga moli mau aku sio mako ki ngā. I o kai au e ako ai le. Le ongo sifuruma limo tau sanga sio matu sama. O ke kalkong. O le nga makan paki a lau ko lua i lunga i o. I e paki mai la ua lunga o. Ai paki a kako i la lungei. Ia, paua alo u request. O ke mga e ka mele vi alo li. Ai kako siva uma. Wapea ko ke uwo. Kele mo mau e lisi paki o a maka. Ia, DJ. Paman mole se ka mele vi alo li. Paua ke mi o ke siva i vi alo li. Ako ken. Le alofa mai umangu uli. Mga yo uso mga yo kuarangi. Yeah. Everyone, kako siva oma mo ako ken, wafkai. Ola uliki, olo unuku, itutuila. Ila itumalo, asu o malekai whanua. Etutonu, ama ile moli, olea.
sa ai mo le mau Jesse. Ya. Oh, mau. Apa dia mau? Pak Koye ni. Ya, kita jangan ni. Jesse. Sama-sama kau di mana Jesse? Sudah tak boleh ni tu ya. Masih pun cuma di luar. Vai no campo com uma unha na soquete. E aí faz pensa. A gente vai no mundo para. Ele vai ficar lá no meio. A mata ele. Especial no driver. Eu sei mais. A foi galo. Galo lá. Vai o lemon suo. Fórum será uma coisa mais boa. Eulogies. AUVA'A. Ele mama sangat kena oleh. Elemen tu. Saya ise. Uswa cela satu buku molek. Pasti boleh. Saya lepas cela kemudian. Agora pulau ke, kalau kau mau aku, awal aku pandai, pai aku, statement mau me pegar, oh ya lah ya, curang kau ya kau lelo ya soya, kalau memang tu, apa mau buat kela kau boleh, kau lelo, bakal kau ni. Au sawa kom au mai kuau dima ku iluma fakadikadela wali iyang fasia aku komu la wali ko ruya uma ko gofo fakasi ku a o ken bali sile lo duma e a makaka vale walu services aki farka wo ngofo ku le duma di sile ma wo fa ngale cafe e o meris tikela vel ka vale duma le bele e gele metan o meu grupo ele cura ele cavale o ele falou que eu sou mais facial que Paulo meu manco o fafang o lunga ele fa e foque o bui qual vai venir macu o fapia facial ele role igual ai que e foi lunga vai venir macu le meu grupo fai mako susuenga mai mako kamiki ave kalok anga au lenga fasi momori meu ave fat lebinga lokar ken ele sikanga ka ele fa ko yolo nga lofa mai e pui mo ayong ke yo nga ainga mai ngano ka fo yo winga ele I ai ngo algo se ken mal follow pero mele pero ai lo makena o fa bakar kala ket ya facial lo fa ole si me ngano kai ke alwa ku ngut elwa ko fe si ma fuka ya ma ko de po ke ange ken le fal bai alwa ko la so mai ngut fe fa bon ngut sa wo fi a fa ko sot anga me fa ke am ko fal bai sa we ko fi ngut kele alu fale fa kadi bai cheki mo ka biki aga we se fa me o se lo que sau que fi ingu lo que fi ingu lo ai ya nga fa ka u le o mapia o muso fa ingu anga ke wo ku posisi pe fe alo fa ke am fa ba ke ya ile ngalo oi
Whaafukai mo me uma. Whaafukai lofo. Whaafukai whakuanga. Ke lea mea ke un whaapukala I lo waso. E wala lea. Whaafukai fo le te kai sauginga mo kako ainga. Ia u kako whaakasi mo ni mawinga le aso fie o ke. Ke walawa kula ia mo finge ia e me se usura mako pese. Wha umale mo ni mau. Ia. O Yesu le to o manga, o Yesu le to o manga. O le namua ia lofa ma, whaola I tatou. O ia I lea lofa ma le, tama o ainga, le la lola, le la lola ni ia wha o laina, whai au, whai mawai, whai mani ma, so o manga I ainga, Yesu ono sailinga, o fe mai ma e whapaiaina. O Yesu le to o manga, o Yesu le to o manga. Pe alutia I FetauiDeal ma fesoaina. E so aya Yesu le au pe au, le la lolangi ia wha o laina, whai au, whai mawai, whai mani ma, so o manga ainga, Yesu ono sailinga, o fe mai ma e whapaiai. Ia, no Yesu. Sei lava. Toi tasi lava le tatu mon mau ia ona. Pena I lore o la whinga ruenga I tatu whinga rutu po le tauninga muli o le tamaya Keneti. God is good all the time. Elele li time uma. Ya malola ben sai tato ainga ya na patulo watu ile paia man malo tato patasinga neta yao ya o te tulai atu male abatsawai o te tatala atu man fai te patalo fatu foi lau pa ia lau whenga nuenga pa ia le atua wa whai foi o na tato fatasi foi le sauninga toi sauninga foi shau mato tama ya nei me ane wa tau mate po wai lo nei tanga tau tulai atu ya ma wa faa tau le na patau nunga pa le wa tu atu e whai atu le moni mau ia o au o so ona whai Lagai se loti ya o au o le afine le uso le titi Keneti wa o foi o le matua sho tamao Lagai ya
O se talaanga foi si o mato tamao Keneti ia o ele tawasea ia. Uncle Ken, as many know him, we called him Uncle Neti. Uncle has many names, as I mentioned during my baby brother's funeral. It's Susalava ia Uncle Ken ma tamale o matayo tele yo oingo ona foi ele whanua. Ta'ul whanua ia e tele ia lato ia vaenga po o wo foi. Se tasi tala e manatua ia show Uncle ia o ia show tamai ta whao tawa il tausanga e lua whemale lima. Sa tele ona whianga ia si o matotina man nganuenga, tulanga o nganuenga. Ia e mawalan mena e tele ona latu ia Uncle Keneti. E alu atu I bailua, e ratu e asi matou. Ia alu atu ia o temina o loo whaatasi male DPS, o loo whainganuenga le vanga DPS. Ia alu atu a siau Uncle e asi matou. Uncle Neti was known for many things. He was very social. He had many friends. And when I say many friends, some of his friends, believe it or not, are my friends, which is an odd occurrence. Uncle Neti, one memory that is embedded in my heart forever is, oh my God. Ao sauni le mato tapenanga polisi le mato ainga le tu show great grandma sonify le tu le satu fele lo tapena la mato liwa show uncle le tai au le to lua show eti le daisy la paanga ye I nuuli ya sa mato potpoto ai ma sa sawe o le fale tu ya ana. Ya au mato whaatali I neo mato ainga. Na whai mai shau tama, te wala au atu ia Uncle Neti. E whesiri e po wheo iai. A wao ia le whaatali atu e le saupanga. I le mato lea I tu. O wala au atu e loa lea whai mai o ia le walu ese mai le whale. A o lela anga I mai o whako oke o leila. Taunu atu ia Keneti o inu uri. No foi tonu tavale pe a tole 2 minute no foi tonu tavale ale fa tali atu shot tama o tango lo tuli atu ya Kenesi e shot tonga ni lai titi atu o fai e alu atu tonu tavale siri aku ya e ami mai Uncle Neti o le fa tali mai ya Lagai e alu atu Neti o ya nese ya se tulo lava le tato pa potonga nei tai au ya e alu atu le tu le saula yo o ke ya nese fai mai Uncle said he's going to be right there ale fa tali ya Lagai ya no sabali atu da fai mai tango I fo sha fine tua la e fa it's o tango atu ya it's sala tu foi fa ali le asona o langi e tonga bring la fo tamadi ia o fa to lona Uncle, so ma no ari Babylon langa. I find my o te tala ula tuai, I find my ma ali ia o watu ese mai oi pangpango o sau o whapea. Po ai e mo e aru ese mai whare, ele se ie. So that was the moral of the story. Ele se ie. Sau wala ia ta wale wha mai sau wafe I nuuli. Te le lopo ai no na woi I ngai nuuli. Ia na whai mai maua ie lua. Ma mai latu a whai aku no wo whai mai whaman mone lai mga o mia ie ya sau mai le ie lua ma wana nga ie kongi kong ka vali ma sau la ia whai mai awanga I mai whale atu ya ana e le whale I talatu atu e talane le whale atu ya ana la le whale a le whaife au o le father-in-law Shona Fini ai wa te I le whaife au wa tu atu ia kengi ki whesiri aku se ie ya lewa mai ia mumulu mai ie lua. Moral of the story is, Uncle can make miracles happen. He really wasn't the type that would, it was tangata o tangata te lelo na lofo I lona ainga.
A o matuta pena tu foi le mariua shau grandpa ia la. Ia o la. He's very known in Laudii, I whaalawlawe umalawan matuai, whaalwa I o toina. E whai o le whaalwa I, o le leango le whaalongo, o le leango vai, ia o iloa walawi loa ia la. Ia lewa alu la. Na mawela I o neti, anko neti. E whai whaalawlawe whaalwa ia ku I, whaalwa ia ku o, leanga le whaalongo, leanga vai, a o mea lea la. Ia lela wa alu anko neti, masalo ra o anko so o lewa so o mai ai. Ai uncle ya patsailo o lo faya fine lei ma ngai lo suki ya o sawan ni angai mai o matsu sa vani mai o taunu mai ma sho pana le afa tai mai la ngai e tua tui an no for mai o fa mai ma lo lo e so fu fa tua le ai e le o os fatsua o se sele su ingo le ofu ya le lawa le wa masalo ai o se hints anko o fai mai ya la valon na ta pena tu o I kana no fo ya ai man via lava ya tato waso fa sai la fio mai fa sai foi le lofa mai foi ya anko neti ya mo via lava no malanga love you fa sai ya amen yesu fa sai amen. Whamaluru atu se I awelewa noa si o usu matua lea, e matua atu ia Keneti au na umailoa tato muli mau ia e tapena le au whainga luenga muli tauninga muli. E whamanuia. Ia o auru mua so wa. Wa auru so ki o ka mo ken. Ai a whaima kau ka ko e whai. Yo ka makua wa ka mai kela ka ni mo e ye ma ai pa mo bua e me uma pa mo a o I la wale ko vai ngoi ka makua wa ro no mo nga me pa pe nga va se le si ka makua le si se mo si swa yo la amra a in ngoi oi ka ma le po fe a Pau'ulu e la pea le si wanga e Pau'ulu e aku I ang saila o lau se ho e mako wai whai mea waka seria e make a mako o ia e maari e mako o waka singe Rau kama e hape ngā winga o e make kola wale sa roa ha miska se ai mako o ka miska se hamai ale kasia ha wado mai ka whenga rua ko kasi mai e nga rua e ska mga stel pai ko nga I roa kama e lima se mea ngare ako e lei la whainga mea hape ngā wa mako ko sua I malusu ma hape ngā a rofa e kau whainga ia ke I laso o mu aso mu o te se mo ia o ke o mo se kala wha o mua mai usu makua ia suariki ia aroa e la ka mokena wa a kwari dia la o kalwa ko le ai mai e wa aro kama wo okay ko ke minga pe o ise me ku ngala ai ko wa ko ai maska nga mai e filma ko ai ngalo mai mo ko ngu wa kama ka minga asia no foi mika ko se kai mi ke foi make kran mo e ka mai o mai a mga o me anga pa pinga e mo o mai ngola we mo linga pa sa ku mai ka malao so ngi le I wo le fa ma e mi langa ma le yo ku be ka o ira le ai I fa a ngoi e mo kwa le mo si vai ngai ko lo so le a fe e lo mango o yo para uma e ka ele não faz nada e o alu fa penga alu a penga ma ko ia o fa que ia foi de fa rongo ma se a fa ngo ba ni uso
a pe por ai me kupu fa mai wa ali fe ang mai o ma yo se me fa ngo ke ka sia wa ma li ke ma ka no ya me nga fa a mai ma si skerki skerki lu skerki a ma lu skerki it was stand by the sea yang hal se fer i mos ke bi walis ya ma lu va penga ya kama iskai mi mea o ko ke na po na kwa ular ka malo ya ave umar ko ya wa ka ul malo ya ai ngo o ke ri me fai nga malanga luso mo ka wa mo ke ri ko ai nga yo soy fa me manguya ya ta tonua o atu temire pa mo moele a finga ruenga ya wat pele nga fa ftaile o foi wa mo wal ma ftanga ne yaso ya fa ftai fo i mo mau ta mo mau inale le ola a tau fo iole o le uso por tama ya nei taimi ya te dalo atu lo wa ma lo fa lo tele ya ole atu le se fulu minute ya falo ai o to vai ya o te mi level nai mo wala va no fa ma vai ai le uso le yo mai ona tu atu le ole ava noi i la finga luenga ya mo no na sauninga ava no ala va tono le falten malo lau tungale fong vetolai male to fai a fota ya me che na voi tuole da to wainga o mai no ava no ala va tono nei te mi te o to timu mai ya ona le fitoi foi la ia ma fo fuanga le ya so ya mo le ava no pa to fai ya mo lo ale sa vinga ya ele to e mo se ava no mo lo ya la fo ia lona lunga lona no fanga tu mau a nei taimi ia te le lava nei ai le te punina lana lona ba ya fa malulu at fo yo la le mawatu le oia sio kumtinga ya fua ya me foi le toli ya malo ale so fua malo foi wa wala la no tanto te ma futa ele ne ya so le fa mo ya me se foi la so fio le uso sa fatinga ina ya i ru te mi foi ya nga lue ile ofisa i bem leo ya yo ainga ya tonu tau se taimi ya ono tulanga la vole tau fai ya alu taimi ya o te talo atu i lo waba mo lo falo tele tu tele fo yo lo tato ainga fio mai ole fio ngale mapu ya me se fo ile telenga ya fota i na fo tu o tato ainga fio ngale lo fia mo ya fele
ia ona tūlanga lawa whaale. E seisi e tutoina le tamā ia po le uso fo ia e le manatu e ta tonu e whaingofie o lo o soifua le na o si whengainga ia e tu ia ile avanoa ona o mātou fo iwa mātou oti ia e tu ia ile avanoa le tina ia tiaki ia e tutoina le uso ia ilona toi teimi pea umana le tātou sauninga ia ona tapuni e leo o le vaa o le uso ia e wapa lava maro whaalualu. So tired of the straight line, and everywhere you turn, there's vultures and thieves at your back. The storm keeps on twisting, keep on building the lies that you make up for all that you lack. Don't make no difference. Escape one last time. It's easier to believe in this sweet madness, all this glorious sadness that brings me to my knees. In the arms
time. I know you'll tailor a new suit for me and buy a new tie. So I look this good. Boy, you were right. You said only the good ones die young, never in my life did I look this good. Everyone welcome to my funeral. Everyone I know better be wasted. You know I would pour one up, 'cause the way I lived it was amazing. Ooh, ooh, ooh. All of my friends are in the room. Ooh, ooh. Party for me, I'd party too. You're all on my tab. Bartenders pour out the whiskeys on me. And don't be so sad, 'cause I lived this good. We're all closer, now it's over, but it doesn't mean it's closure. I see you and I love you. I'll be watching out above you. Everyone welcome to my funeral. Oh, ele pele e mawhana whana tele o siata mawhutanga I aso uma ele misi o le ata I le mali o ngā e whai o au ngā mali e ai o lo whai sapi mai I Atumu mai o tanata ua rawe nao so olo mimita masiau ata Le masina e se I e nganganu tasi maya Po o fea e o iaila upenina Lo uali I o lava na whaia Le lupe le sao na tuna I o unima O po uma o te tao to I lo moenga Mama whawhau tuna I o wholinga Se sa tato toi whelo a iai Se I toi whaafo I mai lo unei fia fia La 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 So etene Eve me si uma ai e no fo fine nu Ai so manatu te now if uma Afa ale tonu se so ua e tau na paile tu sipa ia o poi wa omisia Le masina e se I e ngangana tasi maya Po o fea e o iaila kupenina Lo uali I e o
The beautiful lawyer had been married for 3 years, but had never... Mai wa dalda tu teni o e wa dali la pe na wenga Lona awai sa e mamana lona talanga Mala mama e sa waile nga ko le taia Leo so e o le lai fiti uta i le motu sa Leo mana fua mai i manua Ai nei sa
Wawe tatu ainga wa. Tani ngā foi lau whi ngā ruenga. Nā material tatu. Sau ninga. Ia ai papa mai. Aqui, vamos aqui. Ya. Wapi loa rewa. Tato alu ngoteng. Follow ting. Cepa umaya timua.
Ya, marole on sai pa iole. Le fiaf, marole velo on sai go ile wa. To na minute ya na matolole ole. To so ning ole. On tama. We have to say bye to Dad. We're going to close this casket. We're going to close this casket now. Say goodbye. We have to say goodbye. Love you, Jesse. Yeah. Love you, Uncle. The guys will come. Ya, marole on sai. Apa ngarwenga ya mesi foi pa io ainga yo na tu telema na tu taulangi ya te tonu lewa. Atu lewa no le tunga le. Le fe fia fo mai ya mesi foi tunga fa pengai. Ya wale. So dinga le. Tama ya po se uso foi. Po stuangani. Ya. Ya, do tunga le. Po mai ya ilo wa va mo lo fa telap. Malora un sai. Maru foi le fa pale le litu la le aso. Mana tu le ua. So in malai o po masame. Le faiva le tautai na fea ngai ma le taita pisi. Ia o le tailo loto e ala I fuanga malawa singa o le nitai au. Tātou wha mawai atu fo I le te mao le uso, tuangane. Ia Keneti. Ia, mana tu leo o tātou o mai. Ia ionu toe sauninga. O te wala awa tuai ma le whāno alo o maia. E o tātou tāpo I atu I le atua. Lea li ie. Ua whai oe ma mea mātou te nofo ai I le atu pulanga ma le atu pulanga. A o le I whānaua mai maunga. E le I whai a foi e oe le nanolangi ma le atu lau lau. O le atua oe mai le vavau. E o I le whavavau. Tātou te talo. Le atua o le whavavau. Le atua o le ola. Ma o le atua e toa ai o mātou tangata. Pe ao ina lulu ina lo mātou wala whatua tua. I whainga tā ma whi tā o le nei o langa. A o le atua fo I la ua whio. E fōulau whaani ia I mātou. Ma e au maia le mauti noa I lo mātou wala. Mātou sa auni toi sauninga. Lo mātou watua o lau o auna.
o le tamā, o le uso, o le tuangani. Le li e te talo I la fio, la fio maia, e ala I loa nganga pa ia, mā putaina I mātou, tau tō uruaina o mātou tangata tāpuai. Ina I o mātou langona le tāua o le nei sauninga, a o mātou tāpuai whātasi, ma le tino maliu o lau o ona. O le mātou ruai o lenga lea I lau fio le atua, e ala atu I suafo Iesu ke wiso le alii ma le whaola o mātou wole ma wala au atu mai nei. Amen. Tātou sauni e pese se lau tolu se furu ma le valu a mae a lea, ia o na tu ina atu lea o le avanoa, ia mo li mau, o le tina ia tjaki, ia wa pea le uso Keneti, sto whai ala ngai, pese se lau tolu se furu ma le valu. Elo tamae ua feta ua silila alo tamai ua whaia iau tamawhai ta whamanu
Whaatalo whātu I le au fia. O tātou mafuta I lalo ifo. O le nei malu. Awa le aso fia fia o Ken. Whaatalo whātu fo I le taitai o sauringa. Ngana wha inglisi e whai elo o mori. I stand before you as a grieving wife who lost her soulmate and husband. Ken and I met in 1996 when we were in the 20th Police Academy. I remember the very first day he asked me out. It was Valentine's Day. Well, I was sitting in my desk and I found a Valentine's card. I opened it and in it, it's a red rose and has petals broken off. And he read, "Will you be my Valentine?" At the time, I did not know who it was from. But at the same time, I was excited that I now know I have somebody that likes me in the academy. It was then lunchtime, the same day. I saw this nice, tall-looking, handsome guy walked over to me. I felt so weak at my knees, and I knew that it was him. He just came up to me and said, "Will you be my Valentine?" And that was starting of our first date, and so on. We started our relationship. We kept it a secret because we were not allowed to date in the academy. Soon after going on secretly, unfortunately, I got pregnant with our daughter, Lynette. We were so excited and happy. But at the same time, we didn't want anybody to know or found out about it because of the policy that we had at DPS. So in 1998, we eloped. We just ran and got married at court. Even my parents weren't approved, and with the policy at DPS that we couldn't have a relationship in the department, but we just ran and got married. I would lie to you if I said the marriage was perfect, but it wasn't. We know all marriages are not perfect. There's a lot of ups and downs. We have a lot of up and down, but Ken, I love so much. He was so smart, talented, caring, and a loving person. He even loved us, me and the kids. Even though he's outgoing, drinking with his friends, and he'll always come home. I sometimes just hated that club, and his friends, because I feel most of the time he would love spend time with them other than just come stay home with me and the kids. Ken was talented. He loved sports, basketball, volleyball. He was popular, I know. He always talked about those days. There was this one time when I
was pregnant with Leonatasi, after I gave birth to Grace and Leonatasi, I started had so much pain that he was rushing. We were rushing in the car, and he was driving. And while he was listening, we were listening at that song by Mr. T. And the song Mr. T was singing is Awale Popoli, Awale Popoli. And at the same time he was singing and drinking, and I was in so much pain, and I hated that song. So every time that song comes up, he always reminded me that day. When it comes to my children, my kids, and his grandkids, Ken loved them so much. I would never see him get so emotional when he talks to them. Every time when they all left and it was just him and me, we were always called, and I would see him cry every time he talks to the kids. He would always advise them of their future and how he expressed how much we missed them and how we loved them so much. Ken lived a happy, full life, I believe. He enjoyed life and with his friends. He loved his family. He loved us. He loved everybody that he enjoys talking to. E kele o le kaimi e le whālongo. Ia au. E alu lava I e Eva. Even though I tell him not to go, he would not listen. E alu a ia. So I got so tired of it, and I just let him go. So that's all it matters to me. When he's happy, that all matters to me, as long as he comes home safely. E wala au mea leo leo, ke leo kaimi, wala au me lo ke fongi mai whai mai. Cap, o le fwe koe mawalo ko lua. Ka ki whawhakai fo ia ali mako vaenga, i wha leo leo. Pe ngei fo i whawhinga loka DUI. Ai maua, ai mamolia ko ai whale. Then the last month and so, Ken hasn't been the same. He started to get sick. Uluale, kinga inga. It really hurts when I see him in pain. And sleepless night that he can't sleep. And I would feel so helpless that I can't do anything to help him out. Ka ki whawhakaia lea kua. Lo ngā lofa maloanga lelei. Whawhakai whain ma mawhakanga ma Ken. When ma whāngau. O ki whawhakai ku whai luma ia o ko. Ele ko wa whio mai. I am so blessed and happy to have such loving family, friends. Isa awalea kala. As much as I miss him,
But the thought of that he's gone forever, that really hurts so bad. And I would say, I don't know how. How am I gonna not see him every day? And I love you. It just hurt me to see you in there. But at the same time, Wamapu'oi, no more pain, no more sleepless night. But I would definitely miss you so much. And I know that you are in peace. Like you said, every time you said, "Do you love me?" And I said, "Of course, hon, I love you. How much do you love me?" I said, "I love you so much." Then I would say, "Do you love me?" And he would always say, "I love you like meat loves salt." I hate it when he does that. I hate it when he says that. He knows that I always say, "I love you," and he said, "I love you like meat loves salt." So I do, hon. Yamawilo malanga. Stay in peace. We'll always be here with the kids. And I know you'll be watching us. Before I end, I would like to thank everybody that I see here. We are thankful with the kids to have all of you here. I see my co-workers, the teachers, the cops that Ken and I have been friends with. Faftai mo mea umala, faftai to alofa, faftai fo idmbato ainga Lagai. Faftai fo idmako ainga vaivao, Pau'ulu, pangpango, faftai mo mea umalava. Ayamanwila vato waso. I love you, hon. Rest in peace. Thank you. Ya, o te manatu e te tula i lo wawa maro whalo tele, ya, wa, sorry, tu ai fo ile pa i ole, tātou sauninga le nei tae au, e koe lau whai ngā ruenga le, sunga le, whai whiau fo mai e mai se sunga whawhengainga, whai o ainga i o nei tu tele mo nei tu taulangi, ya mai se, sio Pau'ulu, tupu, whai o fo i lau, o mai masani au whai ngā ruenga a le uso nei, ya mai se ia, el to tele o moni mawina le aso le uso, e le ubi foi se te moni mau, wa tele na moni mau ia, ne ngata le whanau ia a uso foi, me tō whawhine ia, wa umana moni mau le tele o le o langa soifua o le uso. O whanaua nei o matua e tō se fulu i la tau. Ia o lo ta o tō mai nei o nei o matua i kuatu nei i tō sanga i lua awhi lua se fulu sa whailanga whaatasi e la ua e se ia. Ni masina. O Keneti e lona lima le whanau. O ie lona lua fo i matua i tama, ia o e lona tolu, o e so ai. Le te le fo ai o le mamafutanga ma le uso, nanga ma ue so. O le mai a le teimi o ma ua la iti ai fo i o mai le teimi nei. Ia, o le tele o teimi sa o a usa babai ese e nei o
matua e matua o lo tina o i o lo tamai fitiuta ia le vai te mina ia sao matou no foi i fitiuta la ingol o matou tamai i o i pesenga ia fiunga le lofia mo ia fele ia walwa ia o matou toi foi mai tuila le lan matou mai lo ni lo li matou no fatasi ai ao le olanga ato o le uso neima o whanau o matua e to rua tama e nau o Keneti la ma pawai whapena e nau ulu e le lopole o toto fiti uta ia le e ilwa enga lea wai e o whaer whanau a leina e na fo iu masalo la aiole toto fiti uta na ia to telo vaenga e nau ia ai pe o au uli e la ulu vaenga le a matu ne la masios e umi ese ai ase uso so se me foi ai o ai i fasenga i la i a on e umi ese ai e o mai al temine o lai wa e mai tawina po fe ame al we pingo fiana i lo Keneti langa e umi o tam tele yo mato maftanga ma so wana mato ola i foi nei o sa tuaila mato fal tuaile tula yo le sita yao no lo mo mau nai to tele fa na wele long mo mau la nga solo le a ongal ta yao pa wai te mina na mato wa foi nei tuai nei pa to atu munei al tele fale e au ta fa al malai ato lu mai nei e solo mai la leao o le masangi la Keneti e alai fo se utama e tati alan pe pasikaleti i au tafa me o lo mo e po na mata na se i tasi e Keneti a e sikaleti ia walu tai lua fiwala sto ina e vavai o le mea la ina vave na alu ia lana pe pasikaleti e walu ai o lo le stai au e alai fo sto ina o mana ula lana sikaleti le tai lan pepa sikaleti wala tu la Keneti ole se itaitas tai lua o ave atoa e ona inala na mau vai lo toina e solo mai la lao ia toina foi o toina sa leo ia la elen ka fo toina e solo mai lao o la loka toina limo o Keneti ala sasa e solo mai la on ala ta allo toina e o ngalna so se me Mateo e tuli ese Keneti e wone la tul me alwai o tele yon a tupulanga e fale tonu pe no mauina mol maue e Eulali o le stangata le lo tamu muli e Keneti e fe lolo vole a o Keneti la viole ale uso ya Eulali ya le wa faftai le vo moli mau e le uso ya Eulali faftai le tato ainga a meseo e lo tato mo mauina le fa mo le fa mia se fa mtalanga a le taula o langa se fu o Keneti o sangata matua poto lo talana e fai tele o la fa na o e fai sa o la fa na o Keneti o tangata poto ai mai mau e fa ngaina patua fa nga Keneti lo no poto e fo i mai sa mo wana mo wala se ko sipi alwa le vodi alwa a onga ilunga sa mana wa lua ia lua o le to anga foi la onga ia o matua tu nei la o te mi o tiu te lunga i California o matua o asi o matua sa lunga i San Jose o le watu ai la o tele la tala toina a o falonga walu nei ia la lunga la na nei ia le lo si po la le umina ia e lua ia toru tau sanga na e tonu a to sa a to tele la la vanga matutua e mori mawina sa tiu te fa tasi male uso e lunga le vale o le US Missouri o lisi foi tasi leo destroyer ta ua le Navy sa tiu te ia e Keneti sa tiu te fa tasi la mato ina no ia e fa iu ia tilo ai moni maula to ina o le matua fa longa ta la o peto lua e la o sa moa na tono o le fa longa ta nei tam e ala na winga na au tangata e lo fa ia o la fa na uia matua le nei
E pe se me fia na tama e la ko e vai, ele la to e vai ta. Ai lo to e vai la fa na, e o ai lo watali i le wa alu. E pe o na inana e matele e ia e Keneti o la fa na. E o lo watali i le no fo i koko le ne pasi mai ala ia. E Keneti i telo te e afe e vai. E le fa ilonga ina ia ni tangata e vai. Le se senga na. E uia e le tangata sa fa au na lu lotu o vai e lo lotu tiaki mala no fa nau yo o lo na o langa lotu vo ia pe ana mo le maule to fini e le ai ma se isi o mato e le iola mai au tala vo au foi pese mala nga sa e tele o taimi o mato vai pe an mo le maute fini o mato tangata i lisi ai nga pitisini to tele tonole o lau tala vau ma le kalesia ma lau fai pesi. Ai, whawhitai i lewa ala aule atua, lewa malo loa i fo. Ma o whawhitai fo le tinai a teki, o malo loa i fo i si fini. E leo se tangata whaingo fie, wai, la fo i tatu sila fie, o ngari ai e, le ei ase ngari e, le i te lo tengu. Tofu a tangata mo na whale tonu. Ai, whawhitai a teki lona tausinga, o le nei ali o wa alu ai e vai te mi o soifua pe se o tama o vai o mato va ai o pe o matua ia i se o mato tama ia se o mato ma wa o valus ful mo tu ponto sang ia o la ia le si so le o le ala wa o fai de maros o le o fai wa fai la o ifo la lo maros ale te talo ia lo fale tua ia mo pelo na soifua e leva pe ia o matu se o sole ai mulmuli atu ia tua ia ai paftai o le o mo wale maftanga man na yo tina matua tina ia laina ma tina ia toi yo to te ia lava na se o matu ainga e ne a mese tu fine se o matu tama tele o te mio matu soifoi fo ia o tina sa pe matu fa tina fo ia pe atele o te mi pe matu oi i o molo ia te laina man te mai a misa ai fa tai o fa ba no lon te de o mo waile ma ftanga le yaso ia la mon mun sunga fa fo o la tu langa le o lo so fa tu o fa ia le lot ia na ata le o le sunga le o ma fa tu o fa ia le lot na o ia le loanga o ma me ale sunga le ale uso ia Keneti ya tonu mo wa se no fuanga le uso inga ione tu telemono i tu taulangi o wo mai masani a mese a ingo cheki na yo fanau a mese cheki man fanau ia ola so atu nai lo wava ma fa lo alo tele lava ya manuia le to ingo le sauninga ya sau sistemi ona vatu ko leo se tala ya wale tato maftanga le nei ne yaso ia ole atula ia tole sunga fenga ia luau FetauiDeal tu spaia ia mase upu fa mafana fa lo tele multato wa fia ile nei tu la le raso ole atali o Keneti ele leo o lio ia o lolo to o lua ia o shono tu ale sunga fenga ia o tala feaunga fia ia o le kalesia ma an fontang ia ma e fusita tu maftanga ia ma le sunga fia nga ma fa lo Ule tatou malongolongo i la fionga pa ia le tua. Ia e sosoani mai i le tina ia tiaki ma le pa ia o ainga ia mese uo ma au mea mai. Le tatou sila whainga i le nei tae au.
whawhonga mai ai le whionga pa ia o tātou tua. Whai la unga e sifu mare lua, o le whai upu e sifu mare tolu, ma le sifu mare whaa. Se i tātou whaalongo ia i le i unga o ia mea uma. Ia e matau i le atua, ma e ana i ana polo a inga. A wao mea ia e tatau i tangata uma. A wā e whamasino ina e le atua ngaluenga uma. A toa ma mea lilo uma lava. O mea le lei, a toa ma mea le anga. O le tusi whai tau aso le tātou e ka le sia muli nei aso. E ona whaanga solo mai ai le tusi a Kolose. Kolose ma ta upo e wha o le whai upo e lua. Se whaanga tamai le ono. Ia o tau fina finau i le tatalo. Ia mata ala i lea mea ma le whawhitai. I nā tatalo ia o i mātou foi. Ina ia whaava noa mai e le atua se whai totoa o le upu mo i mātou. E tautala atuai le mea lilo e winga ia ke wiso. Ona o lea foi ua nono tia iau. Ina ia o whailo atuai, whapeo na tatau ono o tautala atuai. Ia sawa vali ma le poto i e o i tua. Na whao ngā ina e o tau waso le nei o langa. Ia lea unoa o tau upu ma le alofa. Ia wha mai i le māsima. Ia i loa o tau wana whai wha tatau se tali i tangata. E taito atasi uma. Pamanuia mai le atua i lau tau wha fonga. Man tātou wha longo longo. I nana fionga pa ia. Ni nei tae au. Ni nei tu waso. Amene. O te tai tono e. Ua umau na pai le lei. Au whanua. Pa ia. Ule nei tae au. Ule ale toi o foila i aise. Se whamatalanga le au na whatau wha. Ai ole la unga. I le suafa pa ia. O le atua tolu tasi pa ia le tamā le halo. Ma le anga pa ia. Le atu wae. Ia maalia ia te oe upu alo nei ngutu. Ma mawhauwhaunga o lo loto. O lau olo ma lau papa o te manuai. May the words of my mouth and the meditation of my heart be pleasing unto you, O Lord, my rock and my salvation. O le matua o le nei tu waso. Me le tusi whai lotu a le tātou e ka le sia. O le whai upu e lua ma le whai upu e ono. Inga ma le mafutanga tā ua. O mafua o no lo tātou ta mā. O le uso. O le tātou wau. Ia Keneti Lagai. Uporo iai le matua, paulawa lea e fia wha mawhaina. Wha mai. E wha mai. I le masima. Seasoned with salt. Ai se haua whaonga ina aere. Apostolo. Le nei whaitau. O nei upu, wha mai, i le masima, seasoned with salt. O le masima, e tau o tele, i lo au tau soifua mo le tātou wola. E iai tangata soifua ale ai se masima, i le tūlanga o le tau sami i aso uma. E le ma whai o nā. Whai se mea tau sami.
I lei foi se tau sami ma se tau mafu. A wā le masima. Tau o tele. Te tonu o whaawa wina le apostolo. I lana tusi apo apoa i atu. I le au keu siano I kolose. Whaawa wina wa onga le alio Yesu. E ona iai lana la unga whaamuia. Ro moa I le pai e wangaliha ma taio e lima whai upo esfuma togu. O tau o le masima o le lalolangi. I le atu nuu lea e una mai ai a fionga ia le li. Tau o tele le masima. Pai mai, aoi vai tau e, whai ei taua, e me se lava I le malo roma. Ale ei se tamau a inga e, to toni ina aia, fita tau, e to tongi le masima. A watu iai le masima, e whai mao lātou to tongi. So it was given to them as a compensation or a pay. Ora winga wa tau mai ia I tātou. Le tau o tele. Salt was very important. A tū whai le tūlanga o le soifuanga I o tātou tua a I ngā asu. Ora ngatai whale o le sami. Whalango I ai atoa toa. Le tau singa o le soifuanga I aso uma. O anei wai tau. E wa tātou whaatala le. Le ngatai whale. Ai tau o tele. Ona e. E suia le masima. E whaawa wina le masima. Le lei. Ma le manomi. O mea tau sama. Leo ngā leo le masima. I wai tau o le apostolo pe ona ia. Nau atu ai. I le au keu siano o wha lua fesasi. Iau a onga. Le au ngā ma filosofia wha aroma e leni. I nā wai tau. E tau wha sesei nā ai. Le au tū o le soifuanga wha vai ia keu iso. Soifuanga lea. E ona a o mina le apostolo. A le ai keu iso. O ia o le pule au le fuafuanga. Nā fuafua mai ai. Le fuafuanga po le creation atoa. O le pale ali ma le faa tumuanga. O le soifuanga le atua. Ilona maualunga. Ilona maualolo. Le mani noa. Sa ili o le atua. O le ali o Yesu Keriso. Le ua tau wha lua fe sasi ai. Le au kerisiano. E tā ua mapele I le anganga o le apostolo. Le iloa e le au kerisiano. Le viso o tai atu I le ali I lea o le fuafuanga le ali o Yesu. Tā ua tele le apostolo. Pele ia te ia. Tau mawhai e whawhai lele ina. Ina ia iloa le au kerisiano. Tātou whalongolongo. I le mori mau o le tinaya tiaki whapere whanau, whapere a inga. Usoma tuangani. Whapere pa io a inga. Tu tele mai tu tau rangi wa. Poto mai. Tiaki e tulou le tina. Sa o lua ma futa wavala lata. Ta ua le mafutanga I le tele o tausanga.
So tonu e pele I le tina ia Jackie. Le la mafutanga ma le tama ia Keneti. O Keneti. I le fai o fie. Pe ona tātou wharu iai. Le mawhanawhana. Ma le intimacy o le mafutanga. Whare tina, whare tama, whare ungali. Kai mesi o whanau. E ona mori mawina o lo iai se tasio o alo foi o lo mātou mafuta. Le mātou e kāle sia I LA Parsi. E iai nisi sui o le mātou e kāle sia. Tamu whai foi e whātonu tonu. Le soifua o le whanau. Mafuta foi ma le tamai a Keneti. Moni lava mori mau. O se tamai loto mau lalo anga malu. Ma taule ai se leo e atala noa. O loa ai o se tamai whaalo halo tele. I le mafutanga. Whaftai. I lava ina pupu le teimi sa mafuta ai ma le tamai a Keneti. Ai ua o I loa ina. O se tamai tungu I le whaalo halo. So se tasi. E me se lava I le kāle sia. Me la whai ngā ruana. Whaftai tele Jackie. Whaftai le tamai a Keneti. Whaftai mo le mafutanga. Kai tonu e misia. Le tama. Ma pele ia te oe. Le mafutanga pele ma le tama nei. Wa pele whanau. But don't worry, Jackie, and your kids. Your family is here, and that's why family, le ainga, tahu tele. Awole pole le whanau, olo I Amerika. We are there for them. Yaman wia oele tina Jackie ma le whanau, pa pere pa ia o ainga. Ai o le tātou potopotonga I le nei tae au. Le mai apostolo. Ia wha mai, lo au tau soifua. Ma le tātou ola. I le masima. Mea le winga o lea. Pasi fwai tau. Le au kerisi anoi, le au pele. E paia ua poto mai. E nei taia. Aua le whaseina I tātou. I le tele o whawhiawhianga. Ese o le nei o langa. Aia pei tātou o masima. Le sia o ngā le masima. E preserve. Pe whaua wina. Le manongi o se mea ai. I whape nai tātou. Pele I le apostolo, le au keusiano I whape nai. Ia vei tātou e pei o masima. E wha masima ai. So I fuanga o I lato uma. E fia maua le ali o Jesu keusi. Nau ta inga le nā. Le fionga pa ia mo I tātou uma. Wa alu o tātou ta mai a Keneti o tātou whaama vai atu I ai. Al whaama natu I le nei tae au. Ia vea I tātou e peo masima. Let our lives be like salt to season all the lives and all those who are in need of our Lord and Savior, Jesus Christ. Ese le whaingatau le whaalongolongo mai. I le tūlanga o tūpulanga talavou o le tātou atunu. A fia I le
Teleo, wala au whaasain. Ngā whainga ai, a inga whapea le ka le sia, whapea si o tātou atunu pene. Au le lui ni nā mo i tātou uma, pe ona maua atu i mori maua tina matama, uso a inga wo, au me mamaile nei tae au, ia vea i tātou, o ni māsima, awai atu o le a whio mai, whai pure mamalu, o tātou whainga mālo, tai tai o le mālo, tai tele le tātou whainga mālo, i nei vai tau ona o le tau mawhai, e whoina, whawhita uli e se esi, whapere ka le sia, mai tātou uma. Ia vea pea i tātou e pei o māsima. Ai leo ni suka. Pai mai le ma fionga le ali. A vea i tātou. Wha mai ai. Ma wha lau le lei ai na ia ofi. Wha waa. E fina ngalo o le ali. I loto ma. Ma soifua. O le tātou atunu. Ia manu ia tele. Le nei tae au. Whawhitai le sunga le fo mai a maunga. Ia mo le nei a wanoa. Ia wanoa le au maua. Ia whai e foi ma. Tu lai atu. Le nei tu wasu. Ia le amisia foi le mafutanga. A pea hau le a umi pea le mafutanga ma le tama ia Keneti. Malanga atu foi. Asia atu le whanau. Ia e talo sia ia umi le mafutanga ma le tina ia Jackie. Whapea le whanau. Ia manu ia tele le nei tae au. Tātou wali o Iesu Keriso. Ia ona maua le apostolo. Ona nau i le larolangi. Ia ia whaola ina tau lava i le sa tauro tunga mau. Ma toe tu mai. O ana whetalainga. A muia e oti. A muia i la tau.